Kuthiwa uzishaya zaphelela iinkomo umfana wakwaSabelo uXolani othe walobola uVuyokazi Nciweni. uMavikiviki ke itshomi kaVuyokazi itshilo ithi sana wabona uXolani banantsi sana igolide wayithatha akabe edlala ngayo and ke sana kamthatha ngesikweletu wazibetha iinkomo zaphelela. Sathi sisajonge leyo ke yelobola sava uba heyi uVuyokazi umthathele nomntwana wakhe obekhuliswa ngumama kaMpumelelo uMayeni uMhlophekazi. So umntana wakhe uhlala kuye ngoku. Kwakhona ke nee-talks ezithi caba ngoku uXolani ebeyolobola ulobole nabantwana ngoba apparently allegedly uMpumelelo uSibindi ebengekahlawuli abantwana kodwa ke asiyazi ubunyani bezonto. Now ke ngoku uMayeni sabona ke mane efaka izi-status ku-Instagram ezibonakalisa ingathi khona lento imhluphayo singayazi ke noba lento mhlambi ke umntana emkile. Obviously ke kodwa yazi umntana kaVuyokazi but mhlambi umke ngendlela bengayilindelanga okanye bengafisi uba kube njalo because mhlambi becinga uba umntana uyawumka xa etshate lapha ezawuhlala noMpumelelo. But ke ngoku sabona ke uMayeni kwifoto efotweni nomtiritiri saqonda uba hey siyaqala ubabona ke befoto kunye uncedile uVuyokazi ahambe ayotshata abashiye nabo ngokushem bakwazi noba bafote kunye kumnandi asikhoshwe uba kwakusenzeka ntoni kuphi ke nalapho. So ke ngoku siyabona uba hayi no uVuyokazi naye unayo umother-in-law wakhe. Andithi kaloku akho nto ingako ebesiyibona after uVuyokazi ebelotyoliwe in terms of interaction yakhe nefamily kaSabelo kuba ke siqonda uba inoba umyeni wakhe kaloku akekho use-UK so bezawudibana okanye simbone njani kunye nefamily yakhe engekho. So namhlanje i-18th of September apparently yi-birthday kaMamazala kaVuyokazi Nciweni. Umyeni kaVuyokazi uXolani Sabelo ufakile on his Instagram stories umamakhe wathi happy birthday to my mom wathi #49. So inoba ke ebegqiba i-49 years namhlanje uMamazala kaVuyokazi Nciweni. Kule veki izayo ke bethunani kuzabe kubhizi because kukhona la event izabe ikhona apho uVuyokazi kunye nomyeni wakhe uXolani Sabelo bazabe bekuyo noViki ke uthe uzabe ekhona so bazawudibana. So asiyazi uba kuza kwenzeka ntoni now that uzabe buyile mhlambi ke uzawuhamba uyodibana nefamily yakhe simbone kunye nabo nomama babo bakhe and everything asiyazi sizawubona. But anyways happy birthday ke sana kuMamazala kaVuyokazi Nciweni. Inkosi kakhulu nakuni ngothi nibukele le video. uMamGobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.